Ég heiti sem Gylfi Aðalsteinsson og kristinn. En undanfarin svona kannski 10 ár þá hef ég stundað búddíska hugleiðslu í setri sem hérna í Reykjavík. Og sem tengist sko stærsta eða elsta og stærsta klaustur, típiska búddista klaustur í Evrópu sem er í Skotlandi. Ég hef raunverulega verið miklu lengur svona tengdur þessum fræðum heldur en þetta því að ég alinn upp í því. Móður mín var hér í Guðspíkifélaginu alla tíð og mjög áhugasöm. Ég fekk þetta nú í allt með móðumjólkinni. Bæði austræn trúabrögð og vestræn og dulspeki og allt heila galið. Og ég var það heppin að inni í Svefnabrygginu þar sem ég svaf sem barn og unglingur. Þar var að bókasafn, Guðspíki bókasafn hérna Akureyrar. Guðspíki félags Akureyrar og það var nú held ég henni 10 hillumetrar. Ég held ég hefði lesið allt fyrir stúdíospróf. Svo að maður fekk alls konar bakgrunn þar. Síðan fór ég nú í háskóla bara tvítugt og hérna hef alltaf verið viðloðanum þetta en þetta vaknaði mikið fyrir svona 15 árum síðan aftur. Í kvöld þá ætlaði ég að fjalla bókina Into the Silent Land sem eftir Martin Laird og fjallar svona the practice of contemplation í hérna kristni. Og ég hef lengi haft áhuga á því, ég hef aldrei séð mikið sem sagt mystíska kristni sem að mér þótt eitthvað vit í. En ég sá tilvitnun og ábendingu á þessa bók hjá Tíbet búddista sem að skrifa mikið að bækum hérna alþjóðlegu kennari og hann var mjög hrifinn af henni og það benti henni á að hann hefði þó verið að skoða hana frá típisku sjónarhorni líka sko þannig að maður getur kannski borið þetta saman og svo sá ég nú að líka annar maður hérna hafði skrifað á þetta og það var sem að hefði mælinu mjög með henni sko og það hérna erkibiskupinn á Kantraborg sem heitir Brian Williams og það jókst nú álutnin ennþá meira bókinni því að hérna Brian Williams er nú held ég mjög mikill esoterikari eða hefur mikinn áhuga á þessari hlið fræðana og meðal annars hefur hann stutt og haldið mjög fram bókinni Kæri herra Guð þetta hún Anna sem ég held að sé mjög esoterisk bók svona gullperla sem ég held að flestir sem hafa kynst hérna eru hrifnir af og en það sem ég hafði nú hugsað mér var það sem að bara í fyrsta lagi athuga yfir höfuð til einhver alvöru kristin hérna íhugun eða hérna þessi leið sem sagt, þessi esoteríska leið eins og í Tíbet búddismann og í öllum búddismann alltaf sjálfur sér sko og það með því hugafari sem ég hérna fer yfir þessa bók og þess vegna kem ég til með að líka að draga svona bæði svolítið, skoða hérna samanburð og líka sem sagt, bæta við kannski einhverja frá minni reynslu í þessu og hvernig mér hefur fundist þetta sko. En ég ætla nú að fá að lesa hérna aðeins það sem að Brian Williams, arkibiskup, skrifaði bókina. Hann segir hérna, þessi bók öðruvísi, hún það til örmull bóka íhugun eða contemplation sem eru orðna dálítið þreyttar, annaðhvort orðskrúðugar eða erfiðar aflesturs eða eru áferðarfallegar, tunguliprar og óraunsægislegar og lítils virði sem slíkar. Þessi bók hvöss, djúp og án klisja og ekkert sálfræðiblaður og hún stytti sér ekki leið. Hún heiðarleg í því hvernig hún umfaðmar málefnið, sín hennar kristalskýr, skýr, hún sjaldgæfur dýrgripur. Og mín reynsla svo að þetta mjög léttlæsileg bók sem að það mjög lítið erfið fræði heiti eða neina svoleiðis diskussjónur í henni, hún mjög plain en samt mjög góð, þannig að ég nú mjög sammála erkibiskupnum í því. Áður ég byrja með umfjöldunum mína þá langar mér til þess að fara yfir svona nokkur hugtök
sem að þarf að nota við þetta og maður þarf að hafa. Ég kýs í þegar við erum að tala contemplation að nota orðið íhugun. Sem sagt, það íslenska þingin á það contemplation eða það sem þessi bók fjallar í sjálfu sér Og en íhugun nær bara yfir hluta af þessum esoterísku leið sem að vera að tala þarna í bókinni. Þannig að til þess að tala þá leið þá ætla ég að tala svona esoteríska leið og esoterísku fræði. Þetta mjörg orð yfir þetta og maður veit aldrei hvað var á að nota. Þetta svona hæfilega laust við það að vera mjög gildishlaðið og hérna, ég held að passi vel við það þegar maður reynir að fjalla þetta. Og svo til líka andstæði við þetta orð sem sem sagt exoterist, sem er þá esoterik þýðir í raun og veru grísk orðið eso þýðir hið innra og svo til exoterist líka sem þá hið ytra. Og öll trúarbrögð sem að öll stærri trúarbrögðin eru bæði með esoteriska og exoteriska hlið og þannig að hérna og það svo esoteriska sem við erum að fjalla þá. Grikkir notuðu þetta orð yfir raunverulega það sama að hérna Pýþagóras hann var með esoteríska kennslu fyrir 500 árum fyrir Krist að kenna þá nokkurn veginn þetta mál þannig að þetta passar mjög held ég vel við svo annað hugtak sem að ég nú svolítið komið svolítið óvart ég þekki það náttúrulega mjög vel en það svona mér finnst skrítið að fjalla það í þessu samhengi sko og það orðið guð og það til náttúrulega margvísleg túlkun og slíkt á því og það náttúrulega bara síst í Biblíunni sem miklar hérna sem túlkuð á mjög mismunandi hátt það hvað guð eiginlega sko og það virðist vera hægt að rökstyðja alls kyns útgáfur með tilvitnun í Biblíuna En það að maður sé að fara inn á því til þess að leita að Guði, það náttúrulega takna það að það sé þó eitthvað guðlegt þar inni. Og það náttúrulega ein fyrsta spurningi sem ég kem eiginlega með. Sko. Það hvernig gerir kristin þetta vegna þess að ég hef nú alltaf löngum lært að Jesús sé, hérna, Guð sé hérna, gamalt maður á himlunum með skegg og sé utan við mann. Og það held ég að ganga ekki í esoteriskum fræðum. Í búddismannum þá voru þetta vandamál leitt með Guð með því að það bara engin Guð þar. Það bara tóm. Og hérna, það það sama með Guð innra með mér, með manni, að hann ekki skilgreindur sem slíkur. Þannig að það hérna... þannig að maður sleppur við það að búa sér til mynd af honum sem er nú kannski dálítið hugmyndin vegna þess að þetta var líka í hérna hjá gömlu Ísraelsmönnunum í gyðingunum þeir voru með þeir vildu ekki búa til orð eða segja nafn Guðs og við vitum ekki ennþá hvað það við vitum bara tvo samljóða heldig sem að síðan er hægt að hefur leitt út af annarkostna hefur hann heitið Jave eða Jehova. Þannig að það hérna, það held ég ástæði fyrir því að þetta gert svona vegna þess að það mjög erfitt fyrir að menn fara að leita einhverju að vera með kolranga hugmynd að því hvað það þegar þeir fara og þetta Guð hefur innar með manni á að vera upplifin en ekki eitthvað sem maður skilur eða hittir og helsar á veginum. Fyrsta setningin í þessari hérna bók og nafn á fyrsta kaflanum líka Guð okkar ættjörð eða God is our homeland og það sem sagt þessi bók síðan allir til þess að vita praktíska leiðsögn og hvatningu til þeirra sem kynnast að eigin raun þeirra ættjörð það sem þar rættur okkur liggja hann, það sem sagt þessi bók fjallar það að finna þetta homeland sem þarna og þar á eftir þá vitnar nú leirð í orð heilags Jóhannesar á krossinum í bókinni Maxims on Love
en og en Jóhannes er svo þekktasti esoterik kristninnar. Og þar segir hann faðirinn mælti eitt orð sem var hans sonur og þetta orð mælir hann aðeins í eilífri þögn og í þögn þarf sálin að heyra það. Ég veit ekki hvort það kannski erfitt að ná þessu en þegar það talað orð í Biblíunni þá yfirleitt átt við Guð eða Logos í upphafi hérna var orðið og orðið var hjá Guð og orðið var Guð segir í upphafi Jóhannesar Guðspjalls þannig að, að og Logos er gríska heitið á grískur Guð sem táknar það sama þannig að það sem hann að segja hérna þá að, að faðirinn mælti eitt orð sem var sem sagt Guð sem var hans sonur og þetta orð mælir hann aðeins í eilífri þögn og í þögn þarf sálin að heyra það og logosinn er nú ekki fara yfir þetta þessi túlkun hún leiðir eiginlega til þess að að samkvæmt þessu er segir kristnin að þetta Guð sé innra manni með manni að Jesús sé raunverulega innra sé það raunverulega sem holdgun Guðs í manninum og einu í okkur öllum þá þar með sagt og að að hann sé í raun og veru hinn innra leið til þess að, að, að hérna komast í himnaríkið eða það sem að myndum líklega því að hérna svona kristin kristsvitund eða svona uppljómun eða hugljómun og er líklega það sama eins og himnaríki og þetta þá vitund en ekki einhver staður í alheiminum heldur er þetta innra með oss Ha, já, þetta sama nirvana í sjálfu sér, sko. En það þessi kyrð og ró sem að þannig sko. Og þetta fannst mér nú að væri eiginlega alveg nöðsynlegt að slá föstu áður heldur en að vera hægt að halda lengra með það hvort það væri hægt að hafa einhverja svona esotíriska leið sem að kristin færi. Og hann rökstuður þetta miklu lengra, þetta var stutt útgáfan, en hann rökstuður þetta mjög vel með alls konar hérna, tilvitnunum og dæmum. Þannig að þetta virðist vera algjörlega hægt að lesa þetta út úr Biblíunni. Enda líka þar svo sem ekkit annað að fara bara í fyrstu Mósebók og skoða sköpunin og þar blés Guð andanum í hérna Adam og Evu og það lítur að þakna það að að það er eitthvað þar inni sem að hefur komið úr því. Þannig ég skil ekki af hverju það aldrei nefnt í þessu sambandi. Marteinn notar svona líkamál til þess að samtengja menn við Guð og hvern annan. Þessi líking sem hann tekur er hjól. Það sem að gjörðin er í raun að veru ferðalóga okkur um heiminn sem að snýst og hérna og mylur undir sig grútið. Hins vegar eru pílárarnir eða hérna, hvað heitir það, já, sem að, ha, teinarnir, já, það verður með það, að þeir eru sálir mannana í þessu tákmynd og hjóla nöfið eða miðjan á hjólinu, það er Guð. Og þegar þeir eru næst í jörðinni þá eru þeir mjög langt, geta verið langt frá hver öðrum en þeir saminast raunverulega upp í Guði og Martin hann fer og ræður það hvaða tegundir eða hvaða aðferðafræði kristni menn nota við íhugun og hann skiptir því í tvo flokka Það er annars að vera yðkunn kyrðar, líka sem við kallar hugleysla, still prayer eða íhugandi bænir og síðan er hitt, það er yðkunn vakandi huga
sem að svona af hérna sem svona varurð svona mindfulness sem að við mun kalla í hérna búddismanum. Það að segja að hugurinn sé kyrr bakandi alltaf og fylgist raun veru með hvað er að gerast eða allt hvað truflar. En eltir það aldrei, hann fer bara í hérna skilgreinir það og lætur það svo fara. Það fer engin hugsana keðja í gang af því. Það þessi mindful kyrð sem að þarna. Svona, það náttúrulega stór hluti bókarinnar um þessar aðferðir sem ég ætla nú ekki að fara mjög nákvæmlega út í. En eftir því sem mér sýnist þá þetta mjög keimlíkt hérna típiskum aðferðum. Þetta eins og þessar bænir sem eru þarna inn í kristinni. Þær eru í raun veru líka í allavega tíbetbúddisma og heldum öllum búddisma. Það mjög mikið það að það eru svona raddaðar bænir. Og það á röddin, mannsröddin að vera það sem að örvar hið andlega. Örvar hérna manninn til þess að fá upplifanir. Og það svoleiðis, hefur líklega verið svoleiðis alveg hreint frá örugu aldra að maðurinn hefur notað raddböndin á þann hátt. Og svo líka svona kyrðarbænir þar sem að eru hérna notaðar, þar sem að menn eru bara að fylgja svona runur. Og það setur líka heilan í ákveðin ástand sem að það mjög heppilegt. Þetta mjög mikið viðkvæð í búddisma og hérna líka hindúisma, þannig að þetta svona algengt fyrirbrigði. Það sem að hugleiðslan á að ná tökum á í raun að vera að stöðva skvaldur hugans. Og ég veit ekki hvað mörg af okkur hafi hérna verið í hugleiðslu og eftir hana en þegar maður byrjar og allar að kyrra hugann og tæman þá getur maður að yfirleitt ekki gert það nefnir nokkra sekundur þá var hann farinn að flegi ferði eitthvað út í loftið en það kemur alveg ótrúlega fljótt að maður fer að lengja þennan tíma smá saman upp í einhverja 10 sekundur og 20 sekundur og svo upp í mínútur og svo leiðis þangað til að maður endar í því að maður getur setið hálftíma, klukktíma og þess að ég raun að veru að maður trublist neitt sko. Og maður fyrir að taka strax eftir því um leið og eitthvað kemur sem maður setur hugann í svona keðjuverkandi hérna, hugsun sem við erum alveg uppfull af og stýra mjög mikið okkar atferli og okkar hugsunum og öllu slíku. Við erum í raun og veru dálítið mikið þrælar hugans að þýleiti. Og þetta nákvæmlega sama eru þessir kristnu hérna yfkendur að gera. Þeir eru að ná þessu. Það eins og er þannig að það má alls ekki kýra hugan á þann hátt að maður stöðvi allar hugsanir. Hugsanir verða að fá að koma upp, maður verður að sjá þar og síðan að leiða þeim bara að fara á þess að sleppa hann lausum. En það hafa menn líka gert það, ég veit eitt dæmi sem að var sagt frá sem að einn maður, hann bara alveg bara lokaði heilanum og hann fór mjög illa, hann var geðveikur, sko. Vældi hálfgert grænmitt á eftir. Þannig að menn ber að vara sig á því að það eru í hugleiðslu. Svo spurningin af hverju ættu menn að fara þessa esoterísku leið. Þetta náttúrulega virðist vera svolítið mikið mál að fara þarna inn og fara að hitta Guð þarna inn, sko. Og það einmitt það sem ég held sínu ógnandi ef að fara að kynna fyrir fólki í þessa esoterísku leið með því. Í tíbetbúddismann þá nú talaði það að þetta séu mörg líf sem að fara í það að ná þessu, þannig að þetta nú ekkit sem að menn hleypur svona í að því einu, sko. En það næst og ég hef alveg reynslu af því þetta fer mjög fljótlega að gefa mjög jákvæð hérna jákvæða reynslu og sem hjálpleg. Þannig að fyrst það að ná og stjórna og róa hugann. Það alveg maður finnur alveg mjög mikið fyrir því að geta það. Stoppa hann þegar eitthvað er þegar er eitthvað óttið að hræðsla eða eitthvað í gangi, þá getur maður
róa hann niður og jafnvel bara nánast slökkt á honum sko. Og þegar svona skyndilegar tilfinningar eins og reiði skella yfir mann þá hérna mjög gott, mjög praktískt að nota þetta. Maður verður þá strax var við að leið hún kemur upp og stoppar, gefur sér svona 30 sekúndna bil og á því tímabili segir ef þetta slagur sem við langar til að taka ekki sko. Og maður kemst eiginlega alltaf að hefða tilfinning að hefða slepp honum sko. Og alltaf að róa sig það niður að maður getur tekið þessum svo fullorðum manneski og tala á þann hátt sko. Og þetta finnst mér nú eitt af því besta sem maður fékk með þessu sko. Og svo náttúrulega hérna að fá þessa innri sálarró. Ég held að mörgum líði eins og fyrst því bara á áralösum bát út á hafu, þeir reku bara fyrir öldum tilfinningana og hvernig þetta allt gengur. En þarna nær maður líka mjög mikilli ró og svona áföll og annað, þetta léttir mjög á þeim. Og svo náttúrulega eru líka vísindin búin að sýna fram að það að hugleysla, hún eykur mjög almennt líkamlega og andlega heilsu. Það að nota hana við bæði og hún gefur bara, eins og bara með hjarta áföll og annað slíkt, hún léttir bara á öllu slíku. Sko. Þannig að það engin ástæð til þess að fara raunverulega í þennan stóra pakka þegar, og vera að hugsa hann þegar hann fari í þetta. Hins vegar þá þetta líka tekið mikið upp á sálfræðin og sérstaklega af ham, hvað heitir það, ham aðferðarfræðingum, sæl, atferðlis, hvað heitir það? Já, en það eru margir af þeim viðlóðandi tíbet búddíska setrið því að þeir fara að koma þar á námskeið og annað slíkt og ég held að það sé margt að sækja. Ég held hins vegar að það sé munur tölvörðu mikill á því hvernig þeir munu geta nota þetta, heldur það að ef maður fer inn í svona sendir og fer og lærir og auðkar þar. Og það er vegna þess að í svona hugleiðslu, þá þarf maður að, er maður að breyta líka viðhorfum sínum og breyta þeim í grundvallaratriðu. Og maður verður alltaf að vera með ákveðu hugarfar þegar maður er að huglega, sem að vera í sér kærleik og annað. Og maður þarf allan daginn út og daginn inn í raun verið að vera alltaf að takast á við það svona gallana í manni. Og breyta sér, í raun og veru, maður ætlar að fara langt, þá þarf maður að, þá byrja maður að breyta mjög við horfum sínum til þessi jákvæða og það náttúrulega bara róa mann niður og gera það verkum að maður er ekki eins uppnæmur fyrir alls konar hlutum sem maður sér. Æfa lofand compassion og allt þetta sem maður gert er alveg reglulega í tíbet búddhistamanum. Og smá saman að þá á þetta síðan að breytast yfir í því að þetta breytast úr nýju viðhorfi yfir í nýja vitund í sjálfu sér sem kviknar. Og þannig að þetta er langtíma mál mikið en það maður finnur sem strax fyrir áhrifum og næðisum leiðum að fyrir upp að þetta. Þegar verður að tala það að menn alltaf fara inn í sér til þess að kynnast Guði í sjálfu sér, þá ekki verið að tala það að það sé verið að rækta upp eitthvað eins og garðyrkjumaður í garði með að rækta upp sálarlífið og rækta upp hið andlega í sér þannig að þetta skapist þannig. Það sem Martin Laird leggur áherslu á er það að þetta er eitthvað sem er inn í hverju manni. Þetta er fullkomið eins og það er. Það þarf ekki að bæta, það þarf ekki að gera neitt annað heldur bara að afhjúpa þig raun og veru. Og það er þetta skvaldur og þetta í hugsununum og allt þetta sem hindrar mann í því meðal annars. En líka alls konar skoðanir og alls konar viðhorf sem maður hefur að sjá þetta sem maður er að leita að. Sem ég held maður nefnir aldrei í búddhismanni sjálfu sér hvað það er. Það fann okkur. Guð. Já, já, ég með það er eins og kristvitundin og þetta.
og þannig að, að hérna þetta dálítið mikilvægt atrið þetta kemur, segir líka það að, að, að þessi þróun mannsins ekki sérstaklega hérna raunverulega ekki hluti af þessu maðurinn ekkert að þróast upp í það að vera einhver æðri vera eða eitthvað slíkt hann bara eins og hann bara fullkominn en þú þarft bara að fara á sækjan eða fara og opna fyrir honum þannig að hann fá að koma fram sko. Þannig að þeir menn sem okkur sem finnst mjög þroskaður annað, þeir, það eru það sem eru að opna þessa vitund og svo eru aðrir náttúrulega sem eru kannski lokaðir í því. Þannig er hugsunin í þessu sjálfum sér. Og við erum svo vön þessum, þessum hérna, þróunar pælingum alltaf hreint. Þetta ekkert í þessum fræðum. Þetta heldur ekki í, í hérna búdískum eða fræðum. Ég pældi svolítið í því þegar ég var að lesa þessa bók að hérna hvernig kirkjan sem stofnun getur hérna hvert að hún gæti haldið eitthvað utan um þetta ég áður en ég fór í búddismann þá var ég nú aðlega í huga hérna hindúism og annað slíkt þar eru svona meira eins og í Ameríku með kirkjunum þar, þar eru einhverjir prestar sem að halda upp einhverju og fá sér söfnuð og svona þannig að það engin stafall í raun og vera á því sem auðvitað að kenna En þegar maður kemur í búddisma þá og maður getur lent í þar í alls konar fólki sem að safna áhangendum og sem bara manipulera eða stjórna fólki til þess fyrir sínu eigin hugsun. En í búddismanum eiginlega sambærilegt fyrirkomulega eins og í kirkjunni. Menn þurfa að læra þess að 20 ár til 25 ár að verða lama eða réttar sett bara klára að námi þannig að þú getur orðið lama kannski í framtíðinni sko. Og það þetta sem sagt óhemju hérna þjálfun og sem að það til þess. Og þetta staðlað. Þú tekur raunverulega próf, þú ert dæmdur af pers eða hérna þínum samstarfsmönnum í þessu. Og ég hef ekki heyrt að það sé neitt sem að hafi fengist líka gráðu sem að ef að gráðu skyldi kalla sem að hérna tignar heiti sem að ekki hefur mjög mikla hæfileika til að bera eða þekkingu og reynslu til þess að bera í þessu sko. Þannig að þegar maður nálgast búddismann þá erum alltaf líkur á því að maður byrja náttúrulega hjá barnaskólakennurum og svo eldur þetta svona upp og það engin ástæði fyrir því að það sé svona menn sem að kenna byrjendum og það virkar finnst mér og þetta veitir manni það traust og það er ekki að vera en þá pæliði eitthvað vitið sem þessi maður að segja og hvað hann hefur hann þetta eiginlega sko. Og hérna það finnst mér líka kirkjan ætti að hafa hún hefur þessa organisasjón og ætti að geta náð þessu ég held að þetta sé mjög mikilvægt og svo náttúrulega eitt sem er inn í búddísku og það þessi klaustur eða sem eru náttúrulega breytast mjög mikið bara í skólastofnanir eða svona. En þar geta menn bæði verið í klaustri og ákveðin tíma þó bara alveg einu grunn og annars líkt. Þannig að þetta veitir alls konar hérna, möguleika. Og ef maður ætlar að stunda þetta þá er það nú svona á Vesturlöndum þá er það yfirleitt gert þannig að menn ástundum þetta eitthvað reglulega og daglega. Þeir eru hittast kannski einu sinni viku. Og gera eitthvað saman og síðan eru hérna retreat eða hérna hvað heitir það? Hlédrög, já sem hann draga sig í hlé sem eru þá kannski svona ein vika þar sem fenginn einhver hérna munkur eða þannig meira til þess að kenna og fara yfir þetta þetta ætti kristinu kirkjana alveg held að geta ráðið við en hins vegar þar eins og í kristninni það eru þeir sem eru vígðir þeir verða að vera vígðir af manni sem hefur fengið vígslu þetta svona eins og við hefur verið held í öllum trúabröðum að þessum gömlu að þetta svona langferra tal alveg hreint aftur til Búdda hérna hjá okkur og til Krist sem sagt eða Péturs postula innan kristninnar Og þar náttúrulega þessari þekkingu koma svona framfæri því að þessari þekkingu og þjálfun og allt það ekki hægt að skrifa bækur, það ekki, þetta miklu meira heldur en það. Martin
lært hann talar hina esoterísku leið sem að hérna kristinn notar. Og þar tekur hann hérna dæmi hérna vísan í heilagan Jóhannes þar sem að hann líkir ferðalaginu við það að fara hina esoterísku leið eins og að klífa fjall sem nú mér sér alveg ákveðið fjall hérna Mount Carmel heitir það en það spiritúal fjall sem að hann þarf að klífa og þetta tölvert algengt inn í kristinni ég séð aðra kristna bók einmitt þetta klifur og þetta hérna og ég held að mér sé að búddistar hafa notað þetta og þetta spurningin það að þegar að menn fara að klífa þarna þeir eru komin upp í mitt fjallið þá segir hann til dæmis að þá verður breyting svona umbreyting að ferðalangurinn hann fer inn á vegalaust land hann hefur ekkert sem að hjálpa sér til þess að átta sig á því hvar hann enga vegvísa, engin kort nánætt yfir þetta og á þeim tíma þá þarf hann að breyta átta við þannum og fá allt sem hann þarf á að halda innan úr sér eða frá hennu innra og þetta mjög erfið umbreytingi þannig á verður hann að treysta á hið innra á sjálfan sig innra, þetta sem hluti af þessari vegferð og þar eru sem sagt engin ytri lög lengur gildandi þetta þýðir samt ekki það að menni bara búa sér til sín eigin lög eftir hendurleika inni með manni eru mjög sterk tilfinning fyrir siðferðileg tilfinning, það fylgir þessu en það fór Móse upp á fjalli til þess að náu slík lög og það það sem að nefnendur þarf þá að læra að gera og nota og í leiðinni þá verður hann að treysta á þennan innra leiðavísi og þetta kallar hérna er kallaði korundubréfi öðru korundubréfi að walk by faith not by sight að labba með trúnni ekki með sjóninni og þarna kemur ákveðið þetta trúar element inn þar að segja þú verður að hætta að treysta á hið ytra þú verður að fara að treysta á hið innra sem það náttúrulega Guð í sjálfum sér og þetta hérna finnst mér dálítið svona merkilegt sko það nú eitt með hugtakið að trúa sem að það ekkert held ég mjög vinsælt í hérna búddisma það mér afar óvinsælt vegna þess að það að trúa felur í sér að þú sett að búa þér til einhverja ákveðna hugmynd sem að þú segir þetta það eina rétta og allt slíkt rangt vegna þess að það eiginlega allar hugmyndir hvernig Guð eru rangar það eru bara leiða vísir af þessari hugmynd eða þessu sem við erum að fara að leita okkur að sko. Það eina rétta það sem maður upplifir og það ekki hægt að segja frá því, hann of stór til að skýra nú, hann of stór til að kalla hann eitthvað þannig að þetta að trúa það er bara banna nálast í hérna búddisma vegna þess að þú átt ekki að vera festaði við eitthvað hvorki veraðlegt eða eitthvað sem hverfult vegna það veldur eingöngu sársauka og bindur þig niður þú átt að taka lestið þína þegar þú átt að labba upp Mount Carmel og hérna búa til úr þeim tröppur til þess að ganga upp ef þú ferð að skoða lestina og nota þessu tákn sem eru í þessu og bindur þig við það þá ertu búin að hlekkja þig við tröppuna og þá kemst ekki lengra náttúrulega þannig að þetta frelsi þetta að vera ekki að hlaða á sig alls konar hugmyndum og byrðum af alls konar hlutum eitt af þessu sem menn þurfa að hætta að nota og þjálfa sig í því að vera ekki með mjög fastmótaðar hugmyndur alla skapaðar hluti og eitthvað slíkt það í raun og veru kemur í veg fyrir það að fái sko fulla nota hugleiðslu og þessu sem maður að gera ef maður rík bundin í það Svo þess krafist líka að menn séu með sínu öllum kærleika, sama hver það
og þið getur rétt ímyndað ykkur að setjast niður við sjónvarpið og horfa á ISIS-menn vera að hálshöggva fólk eða drepa börn eða eitthvað sko eða sprengja upp í tællur. Hvernig ætlaði að sýna þeim compassion? En það hægt að gera það vegna þess að þá segjum við bara af hverju óskaplega lítur þessum mönnum að líða illa sem gera svona hluti. Og hérna þá þarf maður ekki endilega að reiðast, maður getur snúið þessu við og þar með líður maður náttúrulega miklu betur. En það eru þessi viðhorfsbreytingar og annað sem eru það sem að gildir í þessu, gildir í bústuðismannum og gildir líka í náttúrulega kristninni. Og það eru þessi fyrirgefning. Kristnin hefur óheimilega sterkan grunn til þess að standa á vegna þess að það er þessi, hérna, það er fyrirgefningin náttúrulega. Það er náungakærleikurinn sem er innbyggður tölvöld mikið í okkar þjóðfélag og okkar menningu. Hann nú sérstaklega minnst á þetta, hann hérna Dalai Lama. Þetta kom honum á óvart og honum fannst þetta mjög athyglisvert. Og svo erum við, auðmýktin líka mjög mikið hluti af þessu. Og menn þurfa náttúrulega að finna sér auðmýkt en líka hafa sjálfsvirðingu og allt þetta. Þannig að þetta, það er mikið af þessum grunni ofboðslega flottur hjá honum Jesú. Ef maður tekur þetta hans boðskap, þá hann mjög góður grunnur fyrir svona þróun. Fyrir gefa óvininum og allt þetta. Eitt af því sem kom inn svolítið óvart í lestu bókarinn er það þegar hann fyrir að tala egoið hann hérna, Martin Laird. Þar segir hann bara hreint út að egoið sé tilbúin hugarstrúktúr úr tilfinningum og hugsun. Það ekkert sem stendur á bakvið. Þetta algjörlega tilbúin af huganum, af reynslum hans, af tilfinningum sem maður hefur upplifað, að þá þetta, þá hefur maður mótast sem persóna, þetta persónuleiki hans. Og þessi esoteríska aðferðafræði gengur mjög mikið út á það að hérna vinna á egoinu, í raun og veru að minnka það. Svo þessi stóru ego sem eru núna á ferðinni eins og Donald Trump og svoleiðis, þeir eru ekki mjög nálægt þessum vegi. Og hérna, það má eiginlega segja með okkar tíma að út frá esoterísku sjónarmiði, þá eru þeir tímar sem við, þessi velmegunar tímar sem við lifum á, þá eru þetta myrkustu miðaldir. Það margt í því sem að hérna segir það. Ég hérna las einu svona bók sem er eftir Daniel Goleman sem að skrifa Daniel Goleman og Dalai Lama eru hluti af hérna félagi þar sem þeir eru í bandarískir vísindamenn og típiski búddistar eru að vinna sameiginlega að verkefnum skoða hlutina og það alltaf haldinni árlega þing og í hverju þingi þá skrifuð bókum þingið og hvað út úr því kemur og svo eina af þeim fyrstu þarna sem var kemur út ég las hana nú, þykkur dorantur og þar var hann að tala til dæmis þegar þeir sátu saman á fundinum allir í stórum sali í hring og hérna þá kom það svo vel í ljós að tíbetsku búddistarnir sem sátu þarna þeir mistu aldrei athyglina. Þeir voru alltaf 100% með hvað var að gerast og hver sagði og alltaf, þeir duttu aldrei út. En hins vegar þessir miklu fræðimenn sem bandarískur sem voru þarna, sem eru alltaf, hérna, frægir vísindamenn, þeir voru alltaf að detta út með að hugsa, allir konan hann munaði eftir að segja barnið í skólan eða eitthvað svoleiðið, sko. Að þessi kognitífa þekking eða þessi það sem þeir hérna þeir hafa með sér í þessu það sem þeir búin að þjálfa þetta er alveg ótrúlega hérna það nær alveg ótrúlega langt og fór langt yfir það sem að, sko menn heldu yfirleitt að var hægt að gera með heilanum sko og það var ein umræðan þarna var svona
sundraða athygli og hennar hættur. Búddistarnir þeir voru að vara við því að fólk það þau þegar okkar að breytast alltaf meira og meira þannig að við erum alltaf að fylgjast með einhverju svona alltaf að hérna, fylgjast með tíu hlutum í einu og svona og í vesturlenskri hugsun þá mikið, þá notum við það mikið að við búum til einhver hugtök yfir allt bíll, hann bara bíll og svo þegar við sjáum að það getur bara rent yfir hann og séð alveg hreint og eftir hugtökunum þá röðum við þessu upp við erum búin að búi til leigir á milli hins raunverulega sem við erum að horfa á eða tré eða eitthvað og okkar sjálfra og við dæmum allt eftir þessum hugtökum sem við erum búin að við hugsunum næri ekkert lengra eða þekkingin sko og hérna þetta eitt af því þetta sjá þeir sem eitt af því versta sem hægt að gera og sérstaklega þegar lítil börn eru komin í tölvuleiki og eru með dreifða athygli og fylgjast með þessu og hinu og skammuðu í leiðinu og allt þetta þetta álið það að vera mjög slæmt vegna þess að það þessi einbeiting ef þú hittir Jesú til ykkur þá miklu líklega hann sitja og sé að horfa á tréð heilan dag sko og endan þá fær hann upplifunum það að hann og tréð reitt sko og hérna þannig að sko við erum alltaf að færast meira og meira og meira í þessa exoterísku átt þar að segja við erum að leggja undir okkur öll lönd og breyta þeim og allt það sko esoterikurinn hann fer að dáðast að einhverju tré í skóginum en exoterikinn hann kemur og pælir við hvað mikið hérna viðarmagni er hann til þess að höggva hann þannig að sko og þetta farið að eyða heiminum við getum ekki haldið svona áfram við þurfum að fá svolítið hérna esoteríska hugsun inn í þetta allt saman sko síðan annað sem að kom fram þarna að þessu fundu var lýst og það þegar búddistarnir þeir hérna byrja því að fara og þeir hvað skynja hérna fljótt eða hversu framanlega í því frá því einhver hugsun myndist hversu fljótt skynjana og ég voða ánægð með það ég skynja hana yfir þessum leiðum kemur upp í vitundina en þeir samkvæmt þessu eru farnir að skynja hana miklu leið þeir eru farnir að skynja hana áður heldur en að hún tilfinningarnar mætast og hérna búa til einhverja sambyggða tilfinningu eins og afbreiðisemi sem kemur upp úr þannig að þeir eru búin að ná alveg hreint að fylgjast með og stjórna því hvernig þetta gengur og þetta dálítið langt frá því sem að við getum gert við erum með þennan hæfileika til þess að sjá tíu hérna, leiki í einu og allt það það bara, þetta er alveg andstæður Nú, ég náttúrulega komið dálítið frá kristninni eða það að ég álita að þetta sé bæði kristið og búddíst mál í sjálfu sér sko vegna þess að þetta í raun og veru rennur þetta mjög mikið saman við erum núna á þeim tíma þar sem að hérna hinn vísindalegi grunnur sem við höfum byggt alla okkar tilveru á og allt okkar hérna allar okkar skoðanir eiginlega brostin og þarna ég að tala hérna kvantum mekaníks og það hefur leitt að þessir ýmislegt þetta kemur fram með einhvern veginn 1928 eitthvað svoleiðis þar er þetta komið að fullu fram það hefur voðalega, þetta notað mjög mikið kvantum mekaníks er orðinn hluti af okkar vísindum ég held að sé eitthvað 70% verðmæta allra framleiðslu sem að er framleitt í heiminum dag er að einhverju leiti byggð á kvantamekaník eða kvantamekanísku þekkingu eða kvantamekaník þannig að þetta er alveg hreint að skella yfir en kvantamekaníkin segir furðulega hluti sem að hérna vísindamenn hafa raunverulega hliðra sér hjá því að vera yfirleitt að hugsa og þegar maður er rálegt það las ég í einni bók eftir kvantamekaník í námuna að vera ekki að pæla of mikið í þessu því að þetta náttúrulega gjörsamlega fór með allt þetta gera það verkum að sko grunnurinn undir hérna Newton er ekki hrunin, Newton er ennþá réttur en hann gildir bara inn í takmarkuðu sviði takmarkuðu kassa og þegar menn koma niður í þessa kvanta sem að þá ertu komið niður í atómstigið og þar fyrir neðan
þá bara breytast öll lögmál heimsins. Og eitt af því til dæmis það að það sem sanna með kvantamekaník að ef þú ert með tvær hérna elektrónur saman og skilur þær að og sendir aðra þær út í geiminn og hina og það getur liðið þess vegna milljón ljósár á milli þær vita alltaf að hver annarri ef önnur breytist þá breytist hin jafnvel þó að sko það sé ekki nokkur einasta þekkt aðferð sem að eða neitt sem að gert það því var haldið fram að þeir vissu þetta frá því að þeir fóru á stað það var afsannað í kvantamekaníkinni þeir voru reynd fram að þessum fram undir 1960 að sanna allar kenningarnar eða það búið að sanna þær allar og meðal annars þá var hérna Niels Bohr og Einstein þeir voru sífælt að rífast það hvort að ef engi maður var að horfa á tungli hvort að tungli væri til og kvantamekaníkin hún komst að þeirra niðurst að tungli væri ekki til ef það væri engin vitund að horfa á það og gengisli sem kemur kannski frá einhverju ljósstjörnu í upphafi hann til þegar hann hérna fer á stað en hann ekki til aftur fyrir hann mætir fyrir hann lendir í einhverju vitund eða mætir þar þannig að hérna og þetta náttúrulega setur allar okkur hugmyndur hinn staðlaða mekaníska heim algjörlega á hvolf og það sem skrýtna það og það sem menn uppgötvuðu það að vitundin virðist hafa þau áhrif að elektrónar breytir form. Það mér sé búið að þróa aðferð til þess að fylgjast með því hvort að leyndamál brotið upp. Það aðskilja elektrónum með og ef einhver fer og eitthvað að athuga þessa hina elektrónuna sem að fylgja þessu hlut sem á að halda leyndum, þá breytist elektrónum sem þeir eru með heima hjá sér og þeir sjá það hvort að einhver hefur reynt að brotið upp. Og þetta er verið að nota þessa tækni en hérna Það sem merkilegt í þessu með vitundina. Hvað vitund eiginlega? Áður þá höfðu hérna efnafræðingarnir og lífefnafræðingarnir og líffræðingarnir og allir þeir sagt bara þetta bara mekanismi, þetta bara efnafræði. En það engin efnafræði sem að breytir hérna gengislum bara með því að horfa á hana sko. Og það var farið svona upp úr 90 þá var fór í gang óheimið vinna í því að skilgreina vitundina. Og þá kom það í ljós að það í raun og veru ekki nokkurn þátt hægt að skilgreina það hvernig hún tengist allir kjötinu hérna og heilanum og allir dóttinu sko. Og þetta lenti í algjöru þvæl og það ofboðslega mikið rifið þetta núna, það mikla rannsóknir sem eru gerðar á þessu. Og sitt sýnist hverjum en hérna þetta hérna virðist nú og ég ætla nú einmitt ég nú búin að sanga mér helling af bókum eða hérna blöðum greinum þetta en þetta í raun og veru sko þegar að menn koma og segja að vísindir segja þetta er bara bull þá eru þeir eiginlega farnir að hljóma eins og kirkjunarmenn frá 15. öld sko og hérna þeir hafa ekkert á bakvið sem þess að segja þessa hluti Það svo margt sem að breytast í þessu.